Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Made Sukadana Karang, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahinane mangkin Soma Umanis wuku Pujut, tanggal 15 Desember warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, pemerintah Kabupaten Badung sumaken antuk nampenin banjir ring wewidangan Seminyak, Legian miwah Kuta utawi Samigita, malarapan ngwewehin pompa air ageng tur ngamargiang normalisasi ring Tukad Mati. Bupati Badung, I Wayan Adi Arnawa maosang, ngwewehin kawentenan pompa air inucap antuk digelisang debit air mamargi kateben ritatkala curah hujan tinggi. Pikayunan inucap embas saking asil evaluasi banjir sane naenin nglintang ring Bali, pamekasnyane ring Badung miwah Denpasar. Adi narkayang, pompa sane kawewehin madue kakuatan 30.000 liter per detik. Antuk kawentenan kutus kantos sia pompa, makakalih proyek inucap katarkayang nelasang anggaran 220 kantos 260 miliar. Munggah ring perubahan APBD tahun anggaran 2025, Pemkab Badung sampun ngalokasiang anggaran antuk ngwewehin piranti marupa eskavator amfibi, pompa mobiling, tur ngawitin proses pembebasan lahan antuk nampenin bottleneck ring Tukad Mati. Air tidak, ya, akhirnya melebar ke daerah. Ditambah lagi, tambah ada pembangunan-pembangunan yang tidak sesuai dengan ketentuan, sehingga ini juga berdampak, akhirnya apa? Jadilah banjir seperti itu. Ya, saya sekarang, tahun anggaran mulai 2025 kita sudah melakukan, apa namanya, persiapan-persiapan, termasuk juga tahun 2025 perubahan ini kita membeli namanya lagi dua amfibi ya, untuk melakukan normalisasi di sepanjang sungai. Terus yang kedua juga membeli lagi kita mobil yang sifatnya portable yang untuk semacam satu untuk pompa ya, pompa yang bisa melempar ke sungai. Seperti itu yang kita lakukan. Termasuk 2026 ini saya juga, kita pesan anggaran 260 miliar lebih untuk membeli pompa, nambah pompa di hilirnya daripada sungai ya. Sungai itu sekitar kekuatan sekitar 30.000 liter per detik ya, bisa dorong. Harapan kita kalau ada air banjir seperti di situ bisa cepat bisa dilempar ke laut. Selanturnyane, ring rancangan APBD tahun anggaran 2026, Pemkab Badung merencana antuk ngwangun mesin pompa permanen ring teben Tukad Mati miwah mecekang selantang sisi Tukad Mati. Pamargi inucap kakantenang antuk nincapang pamargi sistem drainase saha pawangunan drainase ring wewidangan Kuta. Agus Jatmika, Bali TV. Pamiarsa, nincapang rasa tresna majeng segara miwah pasisi sane pinaka silih tunggil witning kauripan, Pangkalan TNI AL Denpasar ngamargiang Jala Maritim Touch. Tetujonnyane pinaka cihna kasumakenan TNI majeng korban bencana banjir ring Sumatra miwah Aceh. Komandan Pangkalan TNI AL Danlanal Denpasar, Kolonel Laut Cokorda Gede Pamayun maosang, parikrama inucap taler sapisanan ngelingang Hari Armada Republik Indonesia, sane pinaka bukti rasa urati TNI AL majeng palemahan tur maning kramane. Lanal Denpasar taler nyinahang nenten wantah madue amongan ring pertahanan laut, nanging taler paan saking sosial kemasyarakatan. TNI ngaptiang sida ngwantu kramane ring sajeroning ngemit palemahan segara miwah pasisi, tur maning ngicen wantuan majeng krama sane katiben bencana. Yang kami hormati, kegiatan Jalasena Maritim Touch merupakan wujud nyata komitmen TNI Angkatan Laut untuk terus hadir di tengah masyarakat maritim, Melalui kegiatan ini, TNI Angkatan Laut tidak hanya berperan sebagai kekuatan pertahanan negara di laut, tetapi juga sebagai bagian yang menyatu dengan masyarakat pesisir. Pada ini juga kita memperingati momentum Hari Nusantara yang jatuh pada tanggal 14 Desember 2025, memiliki makna yang sangat dalam. Hari Nusantara menegaskan jati diri Indonesia sebagai negara kepulauan yang utuh, berdaulat, dan tidak terpisahkan oleh laut, melainkan dipersatukan oleh laut. Hadirin sekalian, pada kesempatan yang sama kita juga menggelar penggalangan donasi sebagai bentuk empati dan solidaritas kepada saudara-saudara kita di Sumatera dan Aceh yang tengah menghadapi musibah bencana. Penggalangan donasi ini bukan semata Jala Maritim Touch kameriahang olih acara jalaran, jala fishing, saha nandur siut puun taru ring pasisi. Reswantara, Bali TV. Indik uji coba rekayasa lalu lintas ring Kerobokan Kelod. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan Kuda-Kuda Jaindo sejak tahun 2000. Bahan zam mutu baja G550 dan ZG90. Bahan galvalum mutu baja G550 dan AZ100. Perhitungan struktur pakai software Jaindo Research. Garansi struktur 10 tahun. Hubungi kami, CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar. Atau di 081 2391 2361. Jaga baine, jaga tuine, mangda enteg, setata ajeg, moksatang jagat ita, jaga Baline. Sulinggih, pemangku, pasraman tetap mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, graha astra, graha setri, kan ngeten ya. Ane katwa eka twa swalaksana Batara. Jadi alam niki, seisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wenten Betara niki. Sang raga ngae macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Jawing mani, kurang adine mati, di Bali kalpaganya. Lalu, kane wenten. Teleponnya nadi, seru bilang wai. Gae semangat mekuli. Kota Paris, edot ngibur tusing ngelah pipis. Pamiarsa, Dinas Perhubungan Kabupaten Badung ngamargiang uji coba rekayasa lalu lintas ring Kerobokan Kelod, Kecamatan Kuta Utara, ngawit tanggal 14 Desember, galah kuta semeng. Uji coba rekayasa lalu lintas inucap pacang kamargiang salami abulan. Ring wewidangan Kerobokan Kelod, salami puniki sering kapanggih kahanan macet sakadi ring Jalan Tangkuban Perahu, Catus Pata Petitenget, Jalan Raya Kerobokan, miwah margi sane lianan. sané ngawinang Dishub Badung antuk ngamargiang uji coba rekayasa lalu lintas. Asapuniki indik video uji rekayasa lalu lintas inucap. Ring pamargin paletan kapertama, kantun akéh krama sané mamuruk lalu lintas sané sampun mapasang ring sawatara genah ring Kerobokan Kelod. Nampénin pikobet inucap, petugas Dinas Perhubungan Kabupaten Badung pacang ngamargiang sosialisasi saha ngicénin panguruhan majeng krama indik mauwahnyané arus lalu lintas sané kamargiang. Kami tetap memberi sosialisasi secara humanis kepada warga atau pengendara, pengguna jalan, untuk memahami perubahan arus ini. Nah, selanjutnya, hari ini kami masih bisa memberikan keluasan kepada mereka untuk sambil menjelaskan peraturan yang ada. Salami uji coba, Dishub ngaptiang majeng kramané mangda ngresepang becik kawéntenan peta rekayasa lalu lintas sané sampun kasobiahang, tur anutin pawaras saking petugas ring lapangan. Uji coba rekayasa lalu lintas pacang mamargi salami abulan. Selanturnyané, asilnyané pacang kaselehin olih Forum Lalu Lintas miwah Angkutan Jalan Kabupaten Badung, sadurung kadadosang arus lalu lintas permanen. Winata, Bali TV. Indik panglimbak Taman Tropis, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras berlangganan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan. Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Kembang Bali ring rahina lan Suradite pasti ke semeton. Nggih, ring galah 2.30 ngantos 3.30 ring Bali TV. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, sky, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Pamiarsa, pangelimbak kahanan Taman Tropis rauhe mangkin sayan kadautin kramane. Desain sane becik, simpel, tur nenten muatang akeh genah, ngawinang becik katelebang ring makudang-kudang soroh paumahan. Silih tunggil pedagang tanaman hias, sapisanan sane ngaryanin taman, Made Ardi, sane mungkah usaha ring wewidangan Banjar Dajan Peken Mengwitane maosang, kawentenan taman tropis dados pilihan utama pelanggan ri tepengan mangkin. Kapanggih ring stand tanamannyane, Made Ardi maosang, indik anggaran ngaryanin taman tropis kakantenang fleksibel, anutin jimbar lahan, miwah soroh tetanduran sane kaanggen. Ring sawatara soroh tetanduran sane kaanggen ring taman tropis, inggih punika palem sikas, bromelia utawi nanas hias, miwah kucai mini. Ring sajeroning nincapang estetika, ketahnyane kaadungang sareng material keras sakadi batu alam, mangdane sayan luih. Yang tren sekarang kan taman tropis, yang kesannya elegan, simple, tapi tidak terlalu banyak ngambil ruang dia. Dari sudut pandang estetika seninya dia bagus, masuk sekali untuk anak muda sekarang maupun yang masyarakat pada umumnya itu senang gitu sama taman tropis kayak sekarang. Kalau budget sih, yang menentukan budget kan luas, di samping luas juga kan, apa namanya, taman yang masuk ke sana juga memang kelasnya beda. Misalnya kayak bromelia, ada sikas yang kayak ini, terutama penutup ground covernya kan kebanyakan pakai rumput kucai itu, makanya lumayan ya biayanya. Banyak sekali sekarang kita aja lah lumayan lah, kewalahan juga. Kewalahan ya? Ya, dapat orderan juga. Biasanya kan villa-villa, ada juga yang perumahan, udah inilah lebih populer lah sekarang, lebih condong ke taman tropis. Sinarengan ring sayan nincapnyane panaut krama ring kahanan mangkin, Made Ardi maosang pesenan antuk ngaryanin taman sayan akeh, utamannyane sane madue villa, miwah paumahan sane jagi ngwentenang kahanan hijau tropis ring genahipun. Indrawan, Bali TV. Indik RTH Bung Karno, orti punika jagi katur, malih jebos. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Sami pinaka mayadnya Bali. malu, nyén sujatiné adan I Luhé, terus terang beli. Beli engsapang adi, tresnan beliné nganti mati. Rikala peteng lan dingin, kabuté di. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, ruang terbuka hijau RTH Taman Bung Karno Singaraja sida kadadosang genah wisata. Taman wisata sané magenah ring Sukasada Buleleng Bali puniki ngedautin manah kramané. Taman Bung Karno madué jimbar 2 héktar ara, sané madaging ikon patung Bung Karno antuk tegeh 8 méter. Patung antuk lakaran logam inucap karipta olih parupa saking Bantul, Yogyakarta, inggih punika Rinta Ivanda. Ring sor genah patung inucap wénten relief sané nyritayang indik pamargin salami maurip ibun Bung Karno, Ida Ayu Nyoman Rai Srimben saking Buleleng, Bali. Lianan punika, wénten taler panggung pertunjukan sané pinaka fasilitas anggén genah masolah makudang-kudang sesolahan, wénten taler air mancur sané kaiterin antuk makudang-kudang soroh tetanduran, pinaka genah pertunjukan RTH Bung Karno, taler sida kaanggén genah maolahraga, fasilitas sané lianan, wénten bangku taman, genah parkir, kantos kios. Pangunjung sané kadaut antuk rauh ka RTH Taman Bung Karno, nénten kakeniang prabéa utawi gratis. Para pangunjung sané rauh taler marasa seneng malancaran ka RTH Bung Karno. Kalau saya sebelumnya udah pernah sekali. Oke. Kalau saya belum, baru pertama kali ke sini. Oke, biasanya ke sini ngapain aja? Sebelumnya saya ke sini cuma buat tugas saja, terus sempat juga nonton penampilan dari temennya. Kalau saya sendiri karena baru pertama kali di sini, kebetulan lagi tugas. Oke, gimana kesannya dengan TBK Taman Bung Karno maksudnya? Tempatnya benar-benar luas banget, terus asri dan ditata secara rapi banget. Ya, benar yang Ya, olahraga. Olahraga. Biasanya ke sini sama siapa? Sendiri aja. Sendiri aja. Oke, kalau menurut Erik itu bagaimana TBK itu? Milih sini olahraga karena banyak pohon, lebih segar. Terus tempat lain kan kadang-kadang nggak ada pohonnya. Tios genah pertunjukan miwah olahraga, RTH Bung Karno taler becik antuk kaanggén genah mapupul miwah malajah. Yasar Yuli, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.